Bangmo ni ching yo Simlong thanngmo lama asuh jora khe hamya, asuh jora khe hamya, scooty thaiha, bike thaiha thanngnai pho imang muhthang dei khe ma tongpai ye tong ou. Aro sambam laisonai rao thaohphi ha siya rao le Simlong wo manoi nangri ni hing ye gari rao bai thanng thanngmai no hing ye thanng ni hing thing yo gari ksuhnai rao pho no tong ou. Request keha local aro ni MLA at present minister ong ye tongnai brom nang ou Santona Chakma no at least phai ye bono zai khe ri di. Bono aro para tongnai takhum khurao no zai khe ri yagnaima bo ye bung pressure ri di, company no bung ri khe daiphroi phroi ongthao thao hing ye sa ye khnari ha driver rao. Brao ni khaukchuimo rao nai naigra di, mal so se gari tola wo nosto ong ye thanng. Brang gari nosto ongmo bai tre tre manoi rao gbangma loss ong ha. Kanchanpur कहाँ जाने का अभी? यहाँ तो सिमलुंग जाना है। सिमलुंग का रास्ता यही है क्या? हाँ। यहाँ पर, यहाँ का एमएलए कौन है? हाँ? यहाँ का एमएलए? एमएलए तो यहाँ का, एमएलए का नाम क्या है? सांत्वना। ओ, सांत्वना चकमा। वो तो मिनिस्टर अभी प्रेजेंटली। हाँ। आकर इस रास्ते के बारे में कुछ भी नहीं बोलते हैं क्या? वो तो कंपनी आता है, जाता है, कोई काम नहीं करता है ऐसे। ये तो उसकी जुडिशियरी के अंडर है। हाँ? 5975 है ना ये? हाँ। तो कंपनी माननीय रेस्पेक्टेड सांत्वना चकमा को आप क्या मैसेज देना चाहते हैं? आप लोग यहाँ, आप लोग क्या करते हैं एक्चुअली? इधर तो हम लोग वो गाड़ी लेके, माल लेके आता है, इधर बाजार करता है, छोटा मोटा दुकान है हमारा। तो क्या मैसेज देना चाहते हैं आप ड्राइवर हिसाब से? ड्राइवर हिसाब से तो ऐसे रास्ता अच्छा नहीं है, गाड़ी कैसे, देखो हमारा गाड़ी ये एक है, ये एक है। ये किसका गाड़ी है? हाँ, ये मेरा ही। आपका है? हाँ। और आप लोग रोज इधर से ही जाता है क्या? हाँ, रोज नहीं, हफ्ते में एक बार आता है। हफ्ते में एक बार। देखिए, पूरा का पूरा बोनेट जो है, ग्राउंड पे अभी लग गया है। बाकी उसको पूछो। कितना रुपया देना पड़ेगा अभी ये जो हटाने के लिए? 1000 मांग रहे हो। हजार। Nang le mtui ni phai mi? Masmaran se. Masmaran de. O, taoh wo mtui thanng ni phailai mi nang le? Jora ang crash thanng ni. O. Nini broi khe ro paran de? Ron ya, ron no. O. Acha. Wai ba phai ya kho de? Phai ya kho. O. Bono ba beke thanng nai, chung pho se phai ma ma tong ha. O Bolero bai nang ba? Chung pho bike bai no. Bike bai de. Nang bike bai.